Pese o stau here le kufa, pese fa pitoa, kufa, o fai pese, te ina le suma fai au fa toni a pini a vina, ma le fale tua ia Alice Teitu. Great sermon, great message. And we would like to end in these few words. We cannot fail the Lord. Ekalesia watatoa ulia le yaso. Ona le tua malona alufu. Via le tua.